Panuah gantang babubuang, jatuah ka alam tigo luhak, pusako di Minangkabau. Jo salam sambah di anjuang, mintak maaf ka nan banyak, ukua jo jangko nak jan talampau. Talatak puntiang dulu di bawah kumpalan tali, aso mulo kato daulu tigo limbago tarajali. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adaik tali batali undang-undang, tasabuik bamuluik manih tapakai babaso baiak, muluik manih talempuang kato, baso baiak gulo di bibia. Talayang siriah jo pinang, talatak dalam carano ditatiang nan indak bagawa. Siriah sakapua mintak dimakan, pinang sagatok mintak dikunyah, nak sanang hati urang nan banyak. Kini baitu hanyo lai, dek jalan alah dipaluangkan, dek pintu alah dibukakkan, mamintak kami kapado Bapak Menteri, sarato jo Bapak Rektor, cukuik jo rombongan kasadonyo, ayun langkah masuak ka ruangan di tampek acara resepsi hari nan ko. Ka ganti salam bajawek tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.